I love you, I love you. Love you too. Tiupkan kata I love you pada sang istri. Sule rasakan kenikmatan pasca menikah dengan Natali. I love you, I love you. Love you too. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa klik subscribe-nya ya. Nikmati masa-masa indah sebagai pasangan pengantin baru. Sule dan sang istri Natali Holzer kini tengah berada di Bali untuk berbulan madu. Natali pun dibuat bahagia dengan sederet perlakuan manis hingga momen-momen indah bersama sang suami. Menilik bulan madu keduanya pun terlihat sang komedian tersebut begitu manja pada sang istri. Seolah enggan jauh dari sang istri tercinta, pria 44 tahun tersebut selalu dekat pada Natali dan nempel bak perangko. Meski perbedaan usia yang cukup jauh, yakni 17 tahun lamanya, nyatanya keduanya begitu romantis. Seperti saat Natali tunjukkan chat bersama sang suami. Aku ditinggal di sini sendiri, sayang. Sayang kemana? I love you, I love you. Love you too. Rupanya saat Sule jauh dari sang istri, ayah empat anak tersebut tak henti ungkap rindu hingga ucap I love you dengan penuh manja. Sampai Natali tak tahan ingin segera berjumpa. Sementara itu berada di Bali, keduanya pun tak ingin menyia-nyiakan waktu bersama. Selain disebut gaspol bakal ingin segera miliki momongan dari sang istri, Sule juga ajak sang istri berkeliling kota Bali dan nikmati suasana indah Pulau Dewata tersebut. Terlihat keseruan sang pengantin baru saat menikmati destinasi Bali. Rona kebahagiaan serta senyum sumringah pun tampak terpancar dari wajah keduanya. Pasangan suami istri yang baru menikah selalu punya pengalaman unik. Biasanya ada hal-hal di atas ranjang yang baru mereka ketahui. Begitu pula dengan Sule dan Natali. Sah menjadi suami istri, Natali pun sukses membuat Sule tak bisa tidur semalaman. Sule belak-belakan mengakui Natali adalah wanita luar biasa sampai membuatnya selalu terjaga. Pengakuan tersebut diungkapkan Sule. Ia justru mengaku tak bisa tidur semalam karena Natali sangat luar biasa. Gara-gara Natali, sebab matanya hanya fokus mengagumi kecantikan wanita keturunan Jerman itu sampai menjelang pagi. Aduh, romantis banget ya pemirsa Kang Sule.